Şirketler ve insanların sorunlarını çözmek oldu. برای ما حضور شرکت های ترکیه در ایران بسیار مهمه و امیدواریم که این شرکت ها بتوانند بدون هیچ گونه مانعی در ایران ادامه حضور داشته باشند. Bizim için İranlı şirket, Türkiye'li şirketlerin İran'da varlığı çok önemlidir. Türk şirketlerini İran'a bekliyoruz. Aynı zamanda umarız ki bunlar herhangi bir sıkıntı yaşamadan kendi işlerini, faaliyetlerini İran'da sürdürebilirler. اه، ما منتظر جناب آقای اردوغان هستیم در ایران و انشالله به زودی تاریخ رو قطعی خواهیم کرد هم برای اه، اجلاس عالی همکاری های راهبردی و هم برای اجلاس سران روند آستانه. Ee, Biz Sayın Erdoğan'ı İran'a bekliyoruz ve inşallah yakın zamanda da bunun tarihini netleştireceğiz. Hem stratejik ortak e, işbirliği zirvemizi yapacağız hem de üçlü zirvenin devamını yapacağız. اه، همکاری ما در اه، چارچوب آستانه باعث شده که ما بتوانیم اه، آلام مردم سوریه رو کاهش بدیم و با کمک یکدیگر و با کمک دولت فدراسیون روسیه در ج- کمیته قانون اساسی کار رو به پیش ببریم گرچه سرعت به اندازه‌ای که ما می‌خواستیم نبوده ولی مهمه که امروز در ت- سوریه صحبت جایگزین جنگ هست. Ee, Biz aynı zamanda Astana formatındaki işbirliklerimize devam ediyoruz ve bu formatta çok mutluyuz ki Suriye halkının acılarını biraz dindirmişizdir, biraz azaltmışızdır. Ee, Türkiye, İran ve e, Rusya Federasyonu olarak e, Anayasa Komitesi çerçevesinde zaten bu faaliyetler devam ediyor. Tabii ki orada beklediğimiz kadar çok hızlı çalışmalar e, ilerlemiyor. Ancak yine de önemlidir. Bugün Suriye'de savaşın yerini diyalog almıştır. انشالله در آینده نزدیک اجلاس وزرای خارجه ایران، ترکیه و آذربایجان رو در ایران برگزار خواهیم کرد و همکاری های ایران و ترکیه در حوزه قفقاز اه، حتما همکاری های مثمر ثمر برای همه منطقه خواهد بود. Da Gabon Cumhurbaşkanı Ali Bongo Ondimba'yı arayarak bizzat e, teşekkür ettiler. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımızın yine talimatıyla kurumlarımız arasında bir çalışma grubu oluşturduk ve bölgeye gönderiyoruz Gabon'a ve bölgeye bazı ülkelere ziyarette bulunacaklar. Maalesef bu bölgede özellikle bu e, Gine Körfezi'nde e, korsanların gemilere saldırısı ilk değil son da e, olmayacak gibi. Çok saldırılar oldu. Bundan sonra özellikle bizim gemilerimize yönelik, bu gemi bizim değil ama personel bizim e, ve diğer e, gemilere yönelik saldırıların önlenmesi konusunda neler yapılabilir? Bunu da e, bölge ülkeleriyle e, ele alacağız. Tabii Gabon'a da özellikle heyetimiz bizzat giderek e, Türkiye'nin teşekkürlerini iletmiş olacak. Verebileceğim bilgiler bunlar. Teşekkür ediyorum. خیلی متشکرم متاسفانه نمیتونم در رابطه با همه سوالات شما اه، توضیحات مفصل بدم اما دیروز یک خبر خوشحال کننده ما دریافت کردیم که اه، ناخدا و خدمه کشتی با شرکت سوزن وارد ارتباط شدن گفتگو کردن هر 15 شهروند و برادر ما الان در کمال صحت و سلامت هستن در رابطه با سایر جزئیات و روندی که ادامه داره نمیتونم اطلاعات اینجا ممکن نیست که اطلاعات جزئیات رو در اختیار شما بذارم اما اه، اون میتونم یه اطلاعات دیگه که میتونم به شما بدم این هست که سه خدمه که در کشتی بودن یعنی ناخدای چهار و دو شهروند دیگه که اونجا بودن دو خدمه دیگه تیم جدید ما رفته به منطقه رسیده به بندری که کشتی بوده الان اه، با اونها اونها رو قرار گرفتن و با Turkish Airlines قراره که به ترکیه بیارن اینها رو. متاسفانه یک شهروند آذربایجانی که در کشتی بود اه، ایشون کشته شدن و جنازه ایشون هم امروز به آذربایجان میره. مسئولین گابون و رئیس جمهور در این زمینه همکاری کردن. اینجا لازم می‌دونم که از مسئولین گابون و رئیس جمهورش هم تشکر بکنم چون که هواپیمای خودشون رو اختصاص دادن برای حمل این جنازه به آذربایجان. حتی رئیس جمهور ما جناب اردوغان هم زنگ زدن و از رئیس جمهور گابون تشکر کردن به خاطر این همکاریشون و اختصاص هواپیمای شخصیشون. همچنین ما یک هیئتی رو تشکیل دادیم این هیئت گابون کرد بر اساس توافق برای جبران اقدامات طرف آمریکایی بود. İran'ın yaptıkları zaten sadece Amerika tarafının yaptıklarının telafisi olarak yapıldı. و به معنی تلاش ایران برای دستیابی به سلاح هسته‌ای نیست. Ve İran'ın e, nükleer silaha e, nükleer silah elde etmek istiyor diye anlamına gelmiyor. ما از نظر اعتقادی و از نظر استراتژیک سلاح هسته‌ای رو قبول نداریم. Biz inanç olarak da stratejik olarak da nükleer silahı kabul etmiyoruz, karşıyız. و اون رو باعث امنیت نمیدانیم. Ve onu kesinlikle bir güven aracı olarak, güvenlik aracı olarak görmüyoruz. معتقدیم هر چه زودتر باید سلاح‌های هسته‌ای توسط همه دارندگان سلاح هسته‌ای نابود بشه. Hatta bütün nükleer silahların bu silahlara sahip olan ülkeler tarafından hepsinin tamamen yok edilmesinden yanayız. اما این رو من تاکید بکنم آمریکا کشوری بوده که از برجام خارج شده و تعهداتش رو نقض کرده. Ancak bir kez daha vurgulamak istiyorum. Amerika tek taraflı bu kapsamlı eylem planından çekilmiştir ve verdiği taahhütleri ihlal etmiştir. الان هم وظیفه آمریکاست که به برجام برگرده و تعهداتش رو اجرا بکنه. Ve şu anda da bu anlaşmaya geri dönmek ve taahhütlerini yerine getirmek Amerika için bir görevdir. به محض اینکه آمریکا تعهداتش رو اجرا بکنه و ما نفع اجرای این تعهدات رو ببینیم ما هم تعهدات خود رو به صورت کامل اجرا میکنیم و این در بالاترین سطح جمهوری اسلامی توسط رهبری اعلام شده. Amerika taahhütlerini yerine getirdiği an ve biz bunun işlediğini, yararını gördüğümüz an biz de taahhütlerimizi yerine getirmeye hazırız. Zaten bu da İran İslam Cumhuriyeti'nin en üst düzey liderlik kademesinde İran dini lideri tarafından da onaylanmıştır, söylenmiştir. امیدهایی که اعضای جدید دولت آمریکا دارن و ادعا میکنند که ایران باید به توافق برگرده نه منطقیه نه هیچگاه عملی خواهد شد. Amerika'nın yeni devletinin iddiaları İran'ın nükleer müzakerelere, nükleer anlaşmaya geri dönmesi şeklindedir. Bu iddialar kesinlikle herhangi bir uygulanır bir yanı yoktur ve mantıklı da değil. منطق اونه که اونی که خارج شده برگرده ما که در داخل توافق هستیم اقدامات لازم رو اون زمان انجام خواهیم. Mantıklı olan şudur, anlaşmadan çıkan anlaşmaya geri döner. Biz zaten anlaşmanın içindeyiz, biz de gereğini yaparız. خیلی متشکریم. مصاحبه مطبوعاتی به پایان رسید.